A merü tuo ru nieko mha pie a bu krie, a bu tsü. A terhü tuo ru nieko mha pie a bu krie. A rüso chütuo ru nieko a pesolie. A nieko ki pu toushütuo, nieko a siezedzürie hako donu kecütho gei rei chüshü ro, süu a gei chüshü zo. U kehou kenei Christmas mhathochie kerietho-u se di mha kengupie samerünuoko kejü ketsopfüko mu ketsa kechieko tsüya. Mu nie mhatho hau le pezha di kerüsuo nu vorkelie pete Christmas za nu nie kelhou se mu nie zelieyawe. Ukepenuopfü bu uko rüsuo lielie di sügeinu puo za chü kemeyiekelieu chü thienyü. Tsiezhü uko kehou mhathochie hau hanu Niepuu die se uko petsoshüketuo Dr. Kovilie Sachü, Associate Pastor. Program uko pete geinu baketa la a program-u phrüla di puotei pekakewa süsü chü motatuo. Uko keze di Ukepenuopfü rüsuo voketuo nu, rüsuo mhatho kekreikecü se bu nu, therie nu, kether di shie zapu chüshütuo. Kerieu ketho die kephrü, Inoli Vibituonuo Suohu. Siro uko mhathoko la theja kecha, Ino Neisalie Kerütsü uko pastor. Siro miali pfhe puo, Ili Mhaphruonuo Rutsa, idi tsie uko mia se hako bu nu kether di shie Ukepenuopfü zapu tei sekelie chülietuowe. Isaia thuthe 11, khusokhu 1 nunu 9. Isaia 11, 1 nunu 9. Jese tsou kemiatho kedi. Jese mvü nunu puo nuothe puo partuo, mu puo miako nunu puo tso puo lhou partuo. Jihova Ruopfüu puo gei balietuo, mhasi mu kesi kele Ruopfüu, mharhü kesi mu kekuo Ruopfüu, mha kele mu Jihova keprei Ruopfüu. Jihova kepreiu pie puo kenei chütuo. Puoe puo mhi pie kenguu geinu, morei puo nie pie kesiu geinu mha pepishü lho. Derei puoe kemezhüu pie kejüko ca catuo, mu ketho se di kijü nu ko kemoko la mha pepituo. Puoe puo tie sitau pie kijü vütuo, mu puo me thesü pie kerüzhüko vütuo. Kemiatho pie puo chieca kepha chütuo, mu kedietho pie puo chie kepha chütuo. Socie tekuonuo ze batatuo, mu khurhoe temvünuo ze zhütatuo. Siro mithunuo, losha, mu kirinuoko kezelietuo. Mu nhicumia yopuo thuo uko chathatuo, mithu mu thega keze nha tsütuo. Uko nuonuoko keze zhütuo, mu loshae thudo tuoi rügu tsütuo. Kenunuoyo tinhü kerhupfü se ki mho geinu puo meruo chütuo, mu thekhonuoyoe puo dzie pie nhüvüpfü ki pemutuo. Ukoe a kemesa kijüthou gei mha bie pesuo morei bie pekalie lho. Dzüe dzü kezha chupfü keba tuoi, Jihova mhasi thuo kijü kechu chütaketuo la, Niepuu bu puo dieko mho jashü thienyü. Keze di kecha chülietuo we. Teigei keba hieko Niepuu Jihova, n mharhü, n doko le ketsi ketso kelie pfhü mo. Teicie puo pie hieko tsüshü. Mu hieko ngumezhie di, hieko rüguo ze vor teicie ha tsi lashütuo zhükecü Niepuu. Hieko teicie pevokelieko nu, teisozhako, bavüdoko, thekhrüko, lekeshiki, medoko nu tuo monyü, medoko moko nu tuo pekrata rei si mo mu. Hieko thachü, süko la hieko kejo ba pie hieko tsücie. Sidi, Niepuu hieko puotei hauha se di, ciezü pie puo therie chülie. Sidi vo teicie kesa no pie hieko tsütuo ro, sü praketuo la, keze n rüsuotuo di, kehouchieko chülie. Mu chükelie ciezü ha pie puo sede chüzie. Hieko keze di n kinu n theja mengu mu n kinu mhasilie morosuokecü la, hieko puotei hako ha chielie di, n ki hieko mezhie molo vor, mu no puoteiu pie vor hieko tsoshüte. Hieko ngumezhie, hieko rüguo ze vor, hieko bu n theja pielieketuo teiu tsoshüketa la, hieko khakesa pie n tsüshü di, n kemesa Ruopfü bu n nuonuoko peteko kelhou gei u ngo zhü Niepuu zokecü n kekuo thapie, hieko peteko pekie zhü di hieko bu puotei hauha pie hieko ruopfü kezatie, hieko dojü kesakelie, kenei kesa ngukelie, hieko bu n phicha puo n penuokuokelie tei puo chücie di, süko la mezhie molo shüya we. Hieko bu kenei tei si, no hieko la penuo kevor, teisozhako rükra kesa lashütuo di pie hieko ketsü hako pie, thehie puo tei puo chü moketuo la, no sünu hieko peteko rüguoliecie. Hieko mhasi ketsa la, hieko n rüsuokecü pie kecüu chü di, thehieko la mharhü, ketsükekreiko la hieko sükerükako pevo. Niepuu hieko kiko ketso di, n kerüsuo tei petsakecü, pedzükecü, hako la nu rei menga mu michie di, n ki a mezhie moloya. N nuonuoko ngumezhie di, n nuonuoko kejo rüvashü mu, n nuonuoko bu süko pie kerieu chüta monyü, n theja pfülie di, Niepuu n bu sü teiko nu japie n nuonuoko tsü di n nuonuoko bu neilieketuo la, no mhasi kiu se di rie shü morosuo shi, kiu rie morosuo shikecü mhasi pie n nuonuoko tsücie di sürei chaya we. Siro Niepuu, hieko thie teisozhako pevolie di, puotei hauha se di, no hieko la penuo vorkecü, no n khapie kijüu rhashüketuo la, no penuo vorkecü, n kedi ba va di no vorkecü, Niepuu hieko bu hako tsa si kemecielie di, thie hieko khapie n zhapu nu shüliekeshümia chülieketuo la, no hieko ze vor kengushüte. Themia kekra ler di n mhodzü nu kengukecü mese zo. Derei themia süko kirapuo tuo shi, kedipuo chütuo shi, hieko si mote. Süla uko kelhou pie n dzie nu n peleshüya. No ngumezhie di, huomia Niepuu rüpuo rüvüvütuo rei süko rei chüshü. Huomia kechükenyü la rei lerlie mota mecie, ketsa kechie la rei lerlie mota mecie. Niepuu süko rei ze ba di no japie uko tsücie. Mu hieko bu ler di n mhodzü nu bakelie, mia kevi kuoketa süla nu lerlie mo we, derei no hieko khrie di, hieko bu mhasilie, hieko khapie n tsülie di, n theja pfü di, hieko teisozhako pevo, hieko dojü pevilie di n ze kese morokesuo la hieko ze lershükecü rükra di, hieko nunu rünuocü Calvary Krus phi nunu n meho di n theja kesa ngukelie chücie. Niepuu no Isaia siedzekesiu tie nunu puo melou nu puo rüchükeshü, sidi puo bu puo tie nunu n dieko pie hieko petsokeshü, hieko phrüpie kezaliete. u ngo thor zokecü Niepuu, n pezie we n dieko la nu. Siro, hieko cierei keze di, n kerüsuo nu, ütsali nu, n zhapu chüshütuo. Siro, Niepuu n die se di kezashüketuo, n kituo shierei pie n dzie nu n peleshüya. Hieko ngumezhie di, no hieko ze ba di hieko bu n rüsuokecü tei hauha se di hieko sede chülie di, hieko khapie n tsüshü di, n bu hieko kelhou gei n theja kesa pie hieko tsü di hieko bu puotei hauha pie hieko sede chü mu, ciezü puotei hau nu n theja kesa ngulie di, hieko nei di kekholiekevi n bu japie hieko peteko tsünu di chaya. Sier di a nu zhapu chükecü pete, siro n ler di mhodzü nu, Niepuu n die rünyütuo di, u dodzü vüler, u dodzü kezivi vüler di, mhodzü nu keba pete, japie nuonuoko tsücie. Siro hieko ciezü, n dieko rünyükelie rübei zo mo di, no nuonuoko theja chü penyikeshüko kengulie di, süko sü se vo, Niepuu, hie kekhriemia kekra, chü monyü baketa, samerünuomia chüketa, ketsa kechie chü di lho mezhie bakecü, süko, Niepuu no süko rükhrie ba we, mu n theja hako ha, uko la, kengukelie se vo uko tsokecü ki, uko bu rei süko ngulie di, n theja kesa ngukelie, uko nu luo lakelie, uko nu thepfu lakelie, kepele chü kemeti lakelie, teipuo chüketuo la, nuonuoko mha se vor, kengukeshü peteko rei no, japie nuonuoko rei tsü mu, se di n za chü kemeyiekelie, tei chücie di, hieko mhatho, hieko kerüsuo tei hau rübei, n dzie nu n peleshü di, kelakelie, Nazaret Jisu Khrista za nu, Niepuu Jihova n ki, mhako sita mezhie moloshü we. Amen. Zapu tsali kezivi tsüko la unie pezie siro pelekeshü kemhie di u mese nu zapu chükeshü pete pezie we. A hakinu mha tsa puo se di kepesi lashünyü. Uko kenei Christmas mhatho kehou chie rei le di uko Sikhazu ground nunu pebatatuo zhie, Christmas shierei, New Year shierei le tsü nunu uko kehoutatuo. Thenyi nyikecü tei hauha nu, u kehou tsüphrü mia puopuo kecüu bu nu rei vor kepekro phrelie kenyü la nu uko mhatho selie di, thechü kemeya puo nu, uko puotei re sekecü tei puo vor uko tso keba ki ze di, uko kepenuokecüko chüliekesuo, süsüla mhatho chieu kedi selie, thechü tsü nu khashüzie mu uko mia puopuo kecü bu nu vor di kepekro di Kepenuopfü theja ngulieketuo la nu, u kehou tsüphrü khriesarüko kemezhie rei, kesikechü perhe shierei, u rhie u hie chü di mha uko la pete meza chü se chü thate, mhako meza phreliete mu puotei hau hanu, uko kere di, Ukepenuopfü za chü pezakecü tei hau hanu, therhie thehie chü di mhachü kebako rei nu va pemvükecü nu siro, ba ho shierei, kerükrietho Kepenuopfü zapu chükecü nu, mia puopuo kecü, u rhie u hie chü mu, u tei chü kerü se ba di, ha uko cie puotei hau hanu chülie morokesuoko kepu menuo keba kemhie di, hakoha se menuolie liro, uko kitsa kemechie süsü ba zo mo, mu ba ho shierei uko, Ukepenuopfü rüsuoyakezha, peleyakezha themia kecü la nu, uko mhakipuorei Ukepenuopfü uko khapie, uko bu nu themia mhodzü nu lekemo, zapu kemo, chütalie kenjükecü süsü kepele se di, uko kepekroketuo la mharhü ba mu, nie mia puopuo kecü, puotei hau hanu vor di kepekro pekrashü, Ukepenuopfü za chü pezashü, mu u rhie u hie chü di, u tei u za khrie mo di, u kevitho khapie mha dodzü meza kebako nu rei va pemvüshü mu, keze kepele nu huoniehuo chü kethepfushükelie chücie kecü nunyü haha se di, nieko mia puopuo kecü petsoshüya we. Sürho mu Ukepenuopfü ki u mezhie melou ba di puotei hanie hanu keze di kepekro pekra di, Kepenuopfü za chü kemeyie shücie kecü se di pete kie lashüya. Uko mhatho chie nu la vortatuo, cie mia se pfhe puo, Ili Nurhengunuo Zacu mu puo zeko ki rünyülie mu uko nhü kepesikeshü kemhie di Doctor Kovilie bu nu zapukecü tei se, sekelie süsü chülietuo mu puo bu nu puo thala chükelie süsü selie nu kecü se puo pesishüya. Cie mia se pfhe puo, Nurhengunuo mu puo kezeko ki rünyülietuo. Keba ki, Niepuu dieliemia zo cü di, uko va zie kroita, uko va zie kroita. Michie hiecie dielie kevi, a se nie ki vorya. Themia pete u nei ketuo, dielie se vorya we, dielie. Khrista penuoliete ho, siedzekesiko die shücü, zasiko ngutsilie, zasiko ngutsilie. Kerükrie ki Kepenuopfü bu kemeyieu chüliecie, kijü ketuo pete bu rei kevi chüwaliecie, kevi chüwaliecie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Kehouki nu khorzhü cha nu tuo tsüki, u zemia puo ze phone nu kerüchü di sitha ru, ciezo vor kepekrolie lhote, online nunu kerüsuo nu kepekro batuo, zhapu chü pevi se shülie di, hienie kerüchü süla puo ki, di siro kikemhie di online nunu mha kevi chüshüta di hanie kiu chü di si ba. Online nunu meho zoko la, online nunu kethu la saya zo. Johan kerieu 4:8. Johan kerieu 4:8. Mia khrieyakemomia Ukepenuopfü siya mo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kekhrieu zotsü la. Mha kevi chükecü, white gift service. Hau leshü liro mha kevi chükecü, morosuo bakecümia khruohikecü, süko le pekra di kerüsuo kehou hau kehouya. Ukepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü, Ukepenuopfü kekhrie puo chupfükecü Kepenuopfü. Kekhrie sü bakemomia Ukepenuopfü si mokecü Johan kerieu 4:8 nu ngulie. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kekhrie zokecü la, God is love. Uko die nu kerüchüshie liro mia ngumezhiekecü. Mu mia ngumezhiekecü hau mhapuo ngushü, morei mia puo ngushü di u nou mezhiekecü sü vorya, mu süze nu mia khruohikecü sü parya. Mia ngumezhie di mia khruohikeshü sü puo, sürei vi se, sürei mha kezha se. Derei ngu shierei, ngu mo shierei, ketsopfhümia puo ngu shierei, ngu mo shierei, u kekhruohi se morosuo bakecümia puo ngu shierei, ngu mo shierei, kekhrie kebau we sü mha kevi chüshünyükecü, sü bayakecü. Ukepenuopfü nuonuokoe sü u gei bayakecü. Kekreilamonyü sü we Ukepenuopfü. Mu Ukepenuopfü nuonuoko rei Ukepenuopfü zho sü u gei bayakecü. Ngushükecü la, morosuotakecü la chükecüu mo di, chüyakecü sü themiamia, khrieshünyüyakezha themiamia, khashünyüyakezha themiamia idi uko Johan kerieu 4:8 sü mehoshü liro sikecü nu kepulie vi. White gift service hau dze mehoshü liro, tsiedo khise uko WhatsApp group puo kenie nu kezütho nu kezashü. Hau pfhükecü ki Methodistmia kehouki puo nu, teicie 1904 cie, Methodist kehouki kecüyo puo nu, Ohio kecü thechü hau nu, liethomia puo, kinumia mu puo nuonuo kenie uko hau sedeshü si. Mu kikemhie di hau sedeta ga, kikemhie di hau parta ga liro, uko nhicunuoko Sunday school nu kepekrokecü, uko mha se vor di, gift exchange chükecü kemhie, morei mha se vor di Christmas za nunu mha se vor di mia khruohikecü, chüliekevimiako se vor shü di sidi sü nunu khapie zakecü mhathoshüko chüya si. Mu puotei kechata zü thedze rei, keduyo puo kekrei zakecü kro puorei tuoya. Derei puo sede, mu suo sede shü shikecü sükoe kekrei zo tuo mo. Derei sikecü chüyakecü teiki uko mia kro puo u mhanya vi sekecü se vor shüya si. Mia kro puo mhanya vi se zokecü sidi se vorlieya mo si. Sikecü la uko zuopfü mu u nuonie uko meho ba di hau chü ketou shüketuo la. Themiako bu mhanya se kevor khe bu, puo kedzeu kekra se dze. Sidi pete bu kra pu di sidi khapie zhülieketuo la. Miapuorei bu tsü a vie tsü, tsüpfü vie tsü, tsü viekecü sü sidi leta molieketuo la. Puo haikecü puo se parshü si. Puo dze, kekra se dze, white gift. Sidi kemhie tuo di se vorkeshü. Miapuorei bu tsü puo vie, tsü puo vie viko, puo vie kezha tsü, tsü nu tekecü sü si kekreilie lhokecü la. Sü chüya si. Khriesarü kekro nu Junior C nu, Senior C nu kepekrokecü ki gift exchange baya. Gift exchange bakecü teiki mhanyau dze se vor shü liro office bearersko uko puo dze kemhie tuokecü newspaper khapie pete dzewaya. Sikecü la sü kiu kiu vie shikecü sü selie di table gei khasata zü sie sü si kekreilie kenjü. Sidi number chüpie khewa di sidi huoniehuo vie chükecü. Mu sü chü bakecü teiki tsü a vie chüliete, tsüpfü a vie chülietakecü sü, sire phi. Mu sü chüshükecü kekreilamonyü chü ketoushüketuo la. Khakeshümiako bu rei u nei di khashülie, morei piekeliemiako bu rei u nei di pielieketuo. Mu sü gift exchange chükecü sü chüliekevi de, khriesarü Junior C, Senior C nu chükecü chüliekevi de. Tsü a vie chüliete, a tsü vie chüliete kecü silie lhokecü, dorhü pete chüpie sü khe di sü nu kepekroya. Mu hau Methodist kehouki nu pastor kimiapfü mu u nuonie uko keze di chükeshü hau mhanya se vor di kepekrokecü gift exchangeko morei giftko se vorkeshü di ki do puo liro uko khakeshü, kedipuo khashü shi, supuo khashü shi, sü se kemeyie sekecü tei puo vor si. Derei sü themiako bu ketou mo morei kevitho-u khashüliekemoko u zie jütakecü tei kro puo ze keseta si. Sikecü la uko kekrei puo sa, u dorhü kekrei puo sa khapie hanu khekeshüu tse metha. Khakeshüu mo di, a kedipuo khashü shi, sü nunu, sü chü kedipie, sü piekelieu bu focus sü khapie piekelieu receiver. A kedipuo khashü shi sü mo di khapie piekelieu bu puo nei di piekelie, puo focus sü shift chüpie, chü kedipie, sikecü puo nu chü shi. Mu thie kijü nu mehoshü liro, uko rübei hau chü zotuoya mo. Puo teisozha kekreilie vi, mia kro puo White Gift Sunday, phir di Sunday thelau, voketau Sunday uko la ro sükemhie kecü puo nu White Gift Sunday sü pebaya si. Mu hakemhie di themia kekrei kekrei kehou puo thuo puo tradition puo kehou zho kekrei, u haikecü puo nunu chüpie sü chü di kepekroya si. Uko liro cha 23 nhie hau chü di kepekroya. Mu Ukepenuopfü u kekhrieko rükra, Ukepenuopfü japie u tsükeshü süko rükra mu süko kezakecü, puotoukecü, Christianmia zhokecü, uko süko le di, süko se di Ukepenuopfü rüsuonyükecü, kekhruohi, kekhoyanyükecü la, uko haikecü tei puo chülie di, uko se di Samarianuomiako, ketsa kechümiako, khruohituokecü, thenyi teiu nu uko bu, uko neilietuokecü, Jisu penuo vorkecü la, themia u nei se bakecü teiu nu, themia süko bu rei, kenei tei sü pebalieketuo, kepekrolieketuo la, uko mha hau chüya. Uko mha kepu pekra voketa mhodzü a video yopuo, uko keze di mehoshünyü di dojü pie ba. Video hayo Nagamese nu, mu uko hau pete silie vi zo. Mu hau comedy puorei kekhe, derei hau thedze ketho puorei pu bakecü, uko sü ngulietuo. Mu puo comedy-u rei, thekretsa rei, u nei sekecü dze puo. Derei puo moral of the story, puo dzeu, mha ketho puo se par di, kemehomiako, kerünyümiako pekiekeshü sü mha kemeyie se puo ba. La uko keze di minute 13, derei hayo keze di mehoshünyü. La, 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 la. Are, iso. Puibi, puibi. Pika khamo. Ki hisab aji ase to? Apni etu sao. June mohina te 10,000 dhar loa. Ek dui mohina piche te dibo koa, etia tu December bi hoise. Isor aha piche te dibole ase. Etu mangibole aha ase. Ai, iso na. Ami bi na, bhabna to bishi kuri ase hoile bi. Bhabna kura di poisa pai koile to aji to ami bi Mukesh Ambani nishina poisa thakibole thaka ase. Yo, ami kobole mon ja to na. Kiman bhabna kurile bi na, adjustment nolai ho. Etu corona karone sob biya hoise je. Apni khan to government servant ase. Jinika tinia hoile bi ini tanka mohina te ahi jai. Moikhan to sabi na. Hostel chuti ekta run kuri thaka sob biya hoi jaise to business to. Lockdown karone student khan sob ghor te jai jaise. To ghor run kuribole to ekdom adjustment hi nolai jai. Etu para na apni morom para ini ekbar buji dibi de. Buji dise tu na, aru kiman deri bujai dibo? Etia tu 6 mahina upor hoi ase. Apni bi bujibo lage to. Aka, Christmas pongji ase. Kapra ekta duita, mangso ekta duita tu kinibole ulai jai tu na. To poisa para nopongja para hi to mangi ase nohoi. Dibi. Hai, iso. Apni bi alag reason nai koile to khali Christmas karone te enika chubu chusu nokuribi na. Are, kapra to ini apni dusra time te bi ini kinibo paribo to. Aru mangso to ami khan ini sal bo khai na ase nohoi. Are, maiki mojon sabi na. April mohina para etia tak chow momo hi bikri kurina family run kuri ase. Etu bi din bhor bikri kurina profit olop pa to je family ration pani kinibo. Etu piche bacha poisa to lile kali nimite aro chow momo karone expenditure kuri dibo. Eninka ase to. To apni ki sabi to. Tate para 10,000 ulai na dibole to ini adjustment hi nolai to. Ami etu khan eku najane. Poisa tu ki ki hoile bi dibi o. Ami interest lua bi nohoi. Interest loise koile to aru kiman poisa pabole thaka. Kam thaka para mangi ase, ami kam ase. Dibi. Hai, iso. Apni bi tu na, bishi over ase. Ami tu 6 mahina hi dia na. Tumi tu ami laga poisa loi kena, 1 saal upor hoi kena hi dise nohoi. Ha? 2015 te tumi khan laga department khan strike kuri kena 5-6 mahina tanka napai kena dukh pa time te kun para modot kurise, ami para kurise to. Etu tu pahori jaise. Modot to apni ekla kura nohoi to, ami bi kurise to. 2008 October te, ha? Apni laga maiki operation lobole ase koina, 50,000 lage koina, sati khan, ha? Colony sob te khandan sob te poisa dhar kurina biraise nohoi, etu time te poisa kun para dise bhabi ase. 1999 November 10 te college pora time te tumi laga ama baba para college fee aro hostel mess fee bhata laga tumi aisho aram tas te urai dise nohoi etu poisa sob to. Utu time te na, ami laga nijor pocket money para ulai kena tumi laga fee dia na koile na, tumi etia tak graduate bi nohoi thaka ase. Aru etia government job pai kena hi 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 thaki ase na, etu bi napabo thaka ase. 1997, February 14, Friday din te, iman himmat para pocket te 1 taka bi nai. Valentine's Day te chocolate, mithai, cards khan, etu sob tu kun para kini dise bhabi ase. Etia abi no, iman bhal maiki etia khushi para thaka to, utu din ami na, modot kura nai koile to. 1995, September 27, Wednesday morning, 7:30 AM te, Senti la tumi laga first love. Etia mok chong pongja nai koile to, ami dusra mota logot polai jabo koa. Etu huni kena tumi kandi kena aise no he. Morom para modot kuribo na. Utu time te taxi laga ticket kun para kati dise bhabi ase. Ami para kati dise to. Etu la to kindi hi nokoribi, ha? Mokokchung ja time te rasta te gari bi duibar biya hoise. Mokokchung pongjise, ha? Senti la to alag mota logot birai thakise. Last te to pai pa nai. Tai laga chapter close. Na, poisa to ki ki hoile bi kali morning pongjai dibi. Eh? Apuni tu pabole ase ho. Kiman chinta kuri ase? Ami khan tu dibole thaki kena bi na chinta nokore. Kali morning poisa to ghor te pongjai dibi. Ulai ase. Movie eneka bi thake naki, oh. Hey! Oh, acha, hello. Oi, acha. Ama para kar mati shile. Oh, ai, ai, ai. Buda ke pas, ite. Ama, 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 ama. Uncle, etu ama para bi kobo hoile bi, baba ama boinya mia la kapra purana kunba andi apni khan ke thik hobo na nohobo, Christmas la nam pra. Hobo, hobo, kele nohobo. Kotai sala boinya pra te lagai ase. Ami khan enika ghor osor te howa toh ami khan karne bishi bhal hoise de. Uncle toh hoile iman deri kapra notun bi kina nai. Hoile bi apuni la baba la toh ekdum fitting ase. Aro uncle khan toh hajira wala kapra notun enika kini kena bi khoti lagabo. Aro kinibo koile bi nai. Aise na tang na? Aise de. Bishi bhal hoise. Doi, Christmas la nam pra cake aro biscuits kunba banai dia. Maiki bacha khan ke jane khilabi de. Yeah, thank you. Welcome. Apuni khan pra moikhan ke enika madad kura toh bishi khushi pai ase de. Lockdown time te bi eku rasta nathaki kena, hajira bi napai, poisa kamabole bi rasta nai enika thaka time te. Duijon pra time time te chawal dibo, sabji alag alag dibo, aro enika saman khan dibo, aya, bishi khushi pai ase de. Aya, ami khan bi bishi khushi wala ase. Ami khan bi bishi thakura dia nohoi de etu. Hoile bi Isor pra ki bless kuri dishe, etu pra olop olop share kuri ase de. Ami khan nathaka manu khan ke apuni khan enia madad kura toh, Isor pra apuni khan ke bishi dangor ashish, double blessing dibi. Moi la pratna te apuni khan karne hodai rakhi di ase de. Apuni khan pra hoile bi enika madad kurile bi, Jojo la baba toh he ek bar bi dinga nai. Tai pra ki jane, apuni khan pra moikhan ke enika madad kura toh iman toh khushi napai naki? Ena eku nai de. Uncle, etu enka eku nai o. Apuni bi jani ase, ami la baba bi tai la type olop alag ase. Apuni olop buji dibi. Hoile bi enia saman khan ki ki dia toh etu tai pra bi acha ase de, khushi ase de bi, dibi enika ase. Oh, ase baba. Hey, Jojo baba, ase de. Etu sob bi kapra te ase. Khushi pai kena loi ase de. To, Jojo la baba bi ase. Sob manu karne moi cha banai dibo ne? Na, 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 na. Hoi jabo, moi toh ene olai thakibo. Acha, to. Olabo de. Thik ase. Acha. Thank you. Tumi duijun etu ki la niyom ase? Ha? Hodai sa manu ke kapra di thake bole. Ami ghor te charity NGO kunba khuli kena ase. Ami kinibo dukan dibo, ami kinibo dukan dibo koina. Christmas te laga bole etia kini kena ase. Chalo, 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 chalo. Ha, chalo. Aiya, chalo, chalo. Honey. Christmas la nam pra kapra purana ekta duita dia ase o, aru etu bi notun dia bi nohoi o. Purana ta. Last year bi moi laga favorite long pant lagabo koina bisari thakisile. Tai ki di kena thakise to, etia lagai kena thaka to ase to. Jabi, jai na mangibi. Jabi, apni bi jabi, ulai dibi. Aya, baba. Etu long pant apni kiman deri lagabo ho? Pokor te chinta nohodak lagabo to. Ami khan bi to manu khan ke di ase, di ase koile to, chenda pata pati khan to dibole mon nai to na, tahan bi to kina lagabo. Ama duijun bishi over hoi ase de. Ghor para dal, alu, piyaj, chawal, kapra khan sob dibole ek bar dile hoise to. Kiman bar dibo? Garib to zindagi bhar garib hi thakibo to na. Ami khan iman sal ki ki di kena ahile bi aji tak taikhan kiba ekta hoile bi di kena ase ghor te. Ai baba, etu to apni bi thik koa nai to. Are, ami khan manu khan ke kiba di ase koile to mon sob pra selflessly dibo lage to. Ami khan to di ase, taikhan to dia nai, enika bhaba to etu to ekdum galti ase to. Ajikali dunia tu na give and take laga dunia ase. Ami khan dile to taikhan bi kiba ekta to dibo lage to na. Zindagi pura ami khan hi palibo naki taikhan ke? Aiya, honey, tahan bi to nathaka para to nadia ase to. Ami khan ke to Isor para bless kurina ase, etu karne olop para hoile bi madad kuribo pari ase to. Aru Bible te bi likhina ase nohoi, manu khan ke madad kurishe koile to taikhan para dibole expect nokuribi koi kena. Aru saman he dibo ena nohoi to. Ki jane ami khan aji tak bhal para thaka to, tahan la pratana para hobo pare to. Sabi to, ami la family te kun bi hospitalized hua nai, accident khan bi log kura nai, aru eku biya hua nai. To Koa nishina tahan la prarthana kura hoise hola to etu. Tumi duijun na, ami ke bishi lecture namaribi. Aji bi ki ki kapra dina ase. Ami sob to chai na mangibo to. Aro tai kuti thakibi, kuti pirai thakibi, ami long pant to lobo, lobo. Ami ulai ase. Aya, baba, etu sabi to. Ami na sweater lobo mon jai thakishe to, ami etu karne pray kuri thakishe, aru paishe kwa. Eman bhal na? Hoi, milibo. Aya, ya, ya, ya. Etu sal thanda din keneka bohibo bhabi thakisile. Baba to jacket ekta fitting ase na? Eman bhal dikhi ase. Jojo baba moi jun to ekdom size to ki ase to. Etu sal to church te etu lagai na jabo. Aru etu sabi to, etu to ama ke dibo na. Tai ahi kena etu tai ke dibo, tai bishi khushi pabo de. Uncle KB khan bi eman bhal na, hodai sal tai khan manu khan ke na madad kuri thake. Hoi to, hoi to. Tai khan para enika madad kura karne Isor para tai khan ke bishi ashish kuri diye to. Aro ami khan tai khan ke etia pratna kuri dia nishina, hodai tai khan ke aro pratna kuri dibole napahoribo lage. Hoi baba, ami bi kokai Jojo, didi Esther aro uncle aro aunty karne hodai pratna te yad kuri thake. Isor, apni laga ghor jai thakisile, apni ke yate log kura toh bhal hi ase. Lo, apni laga poisa toh. Maiki laga gold necklace ekta thaka etu saman te rakhi kena ani dia ase. Apni bishi lagi ase koa para. Aji morning anibo para nai, biya napabi. Apni la maiki la gold necklace toh jai kena loi lobi. Apni poisa ketia dibole paribo, etu time te dibi. Apni eni rakhi lobi. Tamba, kali rati ami kotha nokobole koina thakile toh ami ke maaf kuri dibi. Ami duijun poila bi, khushi din hoile bi, dukh din hoile bi, ekelogte madad kurina thakishe. Eneka thakibo. Ami nabhabi na kotha koa toh ami ke maaf kuri dibi. Aisho. Eko nohoi ho. Apni eneka koa toh ami hi ulta khushi pai ase. Ami bi kali rati apni ke gussa para nokobole bishi koi kena ase. Poila laga. To ami ke bi maaf kuri dibi. Aro koa nishina, ami bi apni nishina sathi bhal toh ketia bi napabo. Oh, ahibi. Rati por yate thakibole nohoi. Ghor te jai na phika hoile bi khabo. Ahibi. Aiya. Apni khan bi na, Mary, Joseph, Jisu khan tak ke toh chor nokoribi na. Hosa zo. Christmas nopongja time te etu colony para Jisu tinbar wala hari ase. Pap khabo de. Uko white gift service bakecü puo sediu kepushü thie uko kelhou nu mehoshü liro, uko kiüdi mha kevi chünyüya, kiüdi mha kevi chüshü morosuota, kiüdi mia khrieshünyütaya ga kecü, hako mehokecü shie mehoshü liro Jisu Khrista Christmas, Jisu kijü nu penuo vorkecü, Isaiah siedzekesiu puo pushükecü, Jisu penuo vorketuo dze pushükecü hakemhie. themiako kezie puo ngushüte, kezei nu ketuoko kezie puo ngushüte. Mu hau die uko radical iya, die kere puo. Themia u kelhou rüdi tsituoketa. Kezei nunu kezie nu partakecü, sikecü die puo. Mu Jisu Khrista geinu thie Ukepenuopfü japie themia tsüshütakecü. Jisu Khrista geinu Ukepenuopfü thie puo kijüu la themiako la rhüseketuo sü chütsishükecü uko sü ngulie. White gift, uko vor kesekelie, Ukepenuopfü rüsuokecü, Ukepenuopfü u kekhrieko rükra, Ukepenuopfü japie u tsükeshüko rükra, di se di puo rüsuo, mu se di puo rüsuokecü rübei zo mo di khapie, thie mia puo kenie rei khruohilie vi liro, mia puo kenie bu a la mu n la puo neilie vi liro, di uko se Ukepenuopfü rüsuokecü tei puo. Jakob leshü nu pushükecü kepele ba rei puo mhatho sa mo liro kesia zo kecü puo pushü. Kepele mhatho hau themia rüdi parkecü sü se kepele mhatho ba. Themia puo Jisu Khrista pelelietakecü la, mu sü pelekelie ze di, puo puo kelhou mha kevi chü partakecü, Jisu Khrista zho-u nu lhoutakecü, Jisu Khrista kekhrie ngukemezhie khakeshü sünu lhoutakecü sü se kepele mhatho i ba. Pelelieta di Jisu Khrista liepie u vie chülie. Sidi missionary chütakecü, liethomia puo chütakecü sü rei pu ba zo. Derei sü kiki rei mia puo, miapfü puo, puo kelhou rüdi partakecü. Thiedzü zho-u mo di kelhou kesa puo nu lhoutakecü, sü pu bakecü ngulie. Kelhou keweu nunu rüdi se kelhou kesau nu partakecü. Mu hau transformation hau dze pushükecü teiki C.S. Lewis idi puo thiedzü tholeshü thukeshümia puo die a nei seya. Hau liro Jisu Khrista pelelie di kelhou rüdi partakecü puo sü dze pukecü hakemhie, gora puo pruo tuote shie ikecü puo se di kemedzüshü. Mu sümhie di u kelhou rüdi lo tsotakecü, rüdi tsi tuotakecü sü dze pu bakecü ngulie. Di si liro kepele hau, mu kepele sü puo mhatho rüdikelie sü ba mo liro kesia zokecü sü pu ba. Mu thie kepele hau uko kedipuo peleya ilishü liro uko Jisu Khrista peleya. Mu Jisu Khrista kelhou nu mehoshü liro thie Jisu Khrista kelhou hau we uko kelhou sü chü kedishüwatakecü. Jisu Khristae uko rüdishükecü sü engine nu takecü. Catalyst. Jesus is the catalyst of transformation. Mu Jisue uko rüdishükecü, uko kelhou kreishükecü, sünu mhanyau, sünu uko chü kedishükecü, uko chü pekuoshükecü, uko die nu, uko kepulie kerü puo nu keputuo liro, uko engine nu puo pfü petashükecü, kelhou kesau pfü petakeshüe Jisu. Mu Jisu geinu rüdi partakecü transformation kepele mhathoe sü pu ba. Jisu puo kelhou nu puo kijü nu lhoukecü doyo puo lhou. Mu puo kijü nu lhoukecü teiki puo mhathoko meho voshü liro puo kejü ketsopfhümia khrie. Mia u ne kete u peseyakezhamiako khrie. Puo mia ngumezhie. Puo kechükenyü chü bakecümiako bieshü kecha chüshü di süko bu sürholie. N pa chü di mia pete u thi tuoyakecü, u bie u khiki vo rürei tuoyakecü, puo süko bieshü, süko la kecha chüshü, si süko sürhokelie, uko ketholeshü nu puo dzeko phrüya. U mhicie tuokecümiako chü pevishükecü, chü kesürhoshükecü, süko bu mha ngu la parkecü. Jisu Khrista puo kelhou teiki puo hako chü, mu ha rübei zokemo puo dieliekevi sü rei zhapu chü phi vorkecü ngulie. Thie u kepele kelhou hau nu, Jisu Khrista nuonuo chü, Jisu Khrista siedzemia chü di lhoukecü hau nu, u kepele mhatho morei, a kikemhie di kepelemia puo, kepelemiapfü puo chükecü hau nu, a kikemhie di kepele mhatho hau chülietuo ga. Uko sikecü ketsoya liro, uko vo di dieliekevi the Gospels, Matthew, Luke, John, Mark leshü hako phrüshü phicie. Uko hako phrüshü liro Jisu mhathoko ngulietuo. Mu Jisu mhatho hako pete kepele nu partakecü mia puo mu miapfü puo chüyakecü. se di lhouyakecü zho se di chü mu lhoukecü uko süko ngulie. Thie uko kepele kelhou hau nu, Jisu Khrista nuonuo chüta di lhoukecü hau nu, uko thie Jisu Khrista kelhouzho meho lashü, Jisu Khrista kikemhie di white gift kehou hau nu Jisu Khrista chü mo nu uko ze kepekro bakecü shie puo kikemhie tuo ga, uko hako nu phrüshü liro, Dieli kevi leshü 4 idi puya, hako nu phrüshü liro puo mhathoko ngulietuo. Mu uko puo mhatho hako ngukelie geinu uko kepelemiako bu rei sü chü di lhoukecü, süko ze di lhoukecü, Ukepenuopfü puo medo. Mu kepele mhatho thie a kelhou nu, n kelhou nu, kepele mhatho sü partuo kecü shie, Jisu Khrista chükeshü mhatho sü geinu parketuo ngulie. Uko white gift kehou hau, morei white gift mhatho hau sedekeshü kepushükecü, uko khashükecü mo di piekeliemiako zhazhü le, süko le pekru di, pekrakuo di khashü. Mu sükemhie di thie uko kepelemia chükecü uko kelhou nu shierei, uko Jisu Khrista geinu theja kekra ngulie. Puo japie u tsüshü, u ngumezhiekeshü, puo theja hako phrüshie liro, pfhüshie liro, uko peteko rei, ai, a Niepuu n pezie thorlie. N pezie thorlie kecü sieku uko die kekrei ba di Ukepenuopfü thezielieketuo, uko pete kelhou nu ba mota zotuo. Mu uko thie ngukelie hau se di kezakecü, ngukelie hau se di mia khruohi lashükecü, uko ngukelie kemhie mia puo bu rei u kelhou geinu sü ngu lakelie. Miapfü puo bu u kelhou geinu sü ngu lakelie. Uko white gift service hau nu sü chükecü la sü kepekroya. Mu hau Christmas teiki rübei mo di uko puotei pete nu uko kelhou, uko gei tuokecü zho puo, uko gei tuokecü mese puo. Christmas teiki uko chükecü hau uko bu mhale kesa lakeshü tei puo ketho zo. Derei hau tsiezhü mhatho puo rübei mo, sodu mhatho puo rübei mo, Christmas vorkecü teiki mhatho sü rübei mo, Khristamia puo, Khristamiapfü puo kelhou, hau se di lhoukecü, hau nu lhoutuokecü, kekreilamonyü Jisue Ukepenuopfü kekhrie kecü la. Puoe kekhrie puo gei ba ikecü rei mo di puoe kekhrieu kecü la. Mu sünu puo gei chupfü bakecü sü, puo nuonuoko bu rei sünu u gei chupfü di sü se lhoukecü Ukepenuopfü puo medo. Uko mha khakeshü ki, kedipuo khashü, morei kedipuo khashüta, mha kevi puo khashü mo liro u zhie dzü mu, mha ketsa kedipuo khata u zhie dzü mu kecü, khakeshü sü puo content-u, gift-u, dze pfü bakecü sü kiki rei khashükecü teiki u kele u attitude, a kiüdi khashü shi, a kedipuo la khashü shi, sü Ukepenuopfü mhodzü nu sü meyiekuo. Ukepenuopfü mhodzü nu mhadze tsü zha, tsü kha pekrakuoshü, tsü kha petsashüte puoe sünunu medzü mo. Derei Ukepenuopfü uko khakeshü sü medzükecü, puo puo nuonuoko mha se kecükecü, huoniehuo khriekecü, mha kevi chükecü, medzükecü sü we puo attitude, uko attitude-u meho ba, uko kedipuo le di khashü shikecü. Kedipuo la khashü shikecü, kedipuo la khashü nyü teya shikecü, ba thortakecü la khashüya me? Khashü morosuotakecü la khashüya me? Mia pete khashü batakecü la a rei khashü morosuote idi khashüya me? Sü mo, uko bu khashükecü sü uko system nu, uko sü se di uko gei chüshükecü. Uko bu uko nature-u we khashükecü, kezakecü, khriekecü, ngumezhiekecü. Ngumezhiekecü uko pushükecü kemhie di, uko die nu, ngumezhie idi pushü liro uko negative tsa nu sü le pekraya. Puo selie kenjü bate, tsülie kenjü bate, tsopfhü bate, ikecü. Derei khashükecü out of love, kekhrie nunu khashükecü sü we selie vi ba rei morei, puo dzü tsopfhü ba rei morei, khashü nyükecü out of love. Kekreilamonyü Ukepenuopfü sü kekhrie sü Kepenuopfü. Mu sü puo nuonuoko bu rei sü u gei parkecü, u gei sü nyikecü, Ukepenuopfü sü puo medo. Puo uko bu sü nu lhoukecü, Ukepenuopfü sü puo medo. Uko Christmas tei hau nu, uko sü, uko kelhou nu, uko u sie petie di, uko rei Ukepenuopfü ki kecha chü di, Ukepenuopfü bu sü nu, uko khruohi lashüliekevi, uko chatha lashüliekevi, sü Ukepenuopfü ki kekhrie chalie vi. Kekreilamonyü uko kepukeshü kemhie di, khakeshü kedipuo mha bu nu ba shikecü. Material-u, morei puo content-u mo di attitude-u. Ukepenuopfü sü meho ba. Mha kekra khashü rei, sü kekhrie nunu mo liro, uko Paul pushükecü kemhie di, u mo thewa zo shierei, mia puo la u kechü u mo u kerheiro pevoshü zo shierei, kekhrie ba mo liro, kemethuo zo. Mia chüyakecü la, khashü morosuokecü la, sü mo di, Ukepenuopfü khriekecü la, puo khapie u tsükeshü sü khashünyükecü, Ukepenuopfü sü u rüchü, u hü, u khruohishü zotuo. Kijü nu mehoshü liro, themia kekra charity mhatho chüya. Themia kekra mha kevi chüya. Derei Christianmia mhatho charity chükecü, mha kevi chükecü, kidi hau we kreita ga. Morei Christianmia mha chükecü hau we kejüketso pfü problem sü solve chülieketuo la mo. Christianmia charity sü we poverty sü solution-u mo. U peteu mehoshü liro, kejüketso pfü bu ba lhokecü la. Mia puo dzü tsopfü bata liro, sü ngumezhie khriekecü la, sü bu sitatakecü, u nei mokecü la chüya. Derei uko chüyakecü, Ketholeshü nu, mha kevi chüciekecü, Christianmia charity mhako chüciekecü, hau we poverty-u solution nu la mo. Derei Ukepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü kecü la, puoe kekhrieu kecü la, uko bu rei sü kekhrieu nu lhoukecü. Uko Ukepenuopfü justice, thetu nu mhachüyakecü sü rei, uko siya, kepuya. Mu süla uko bu rei sü nu lhou morosuokecü. Mu sükemhie di Ukepenuopfü kekhrie puo chü, puoe kekhrie Kepenuopfü. Sikecü la puo nuonuoko bu rei sü chükecü. Uko thie white gift hanu mha kevi chüshükecü. Mia ngumezhieshükecü, kejüketsopfümiako khruohi ngumezhieshükecü. Hako problem sü solve chülieketuo. Uko primary, uko kele, kerükrietho, kerietho we sü la motuo zo. Derei Ukepenuopfü uko khrieshükecü. Ukepenuopfü kekhrie se ukecü sü, chatha se ukecü sü, sü chükecü, die ze nu lhoukecü, Ukepenuopfü chatha nu lhoukecü sü zo. Christianmia charity mha kevi chükecü hau we, uko attitude we, attitude of love. U keleu we, kekhrie kele. A khakeshü, ba setakecü la nhü kepushükecü kemhie, sü la nunu mo. Morei a mia khashükecü la sü la mo, derei a kepele nu, a rüchükecü la, a kepele nu, a chathakecü la, a kepele kelhou nu, a Kepenuopfü sü se a rüchükecü la, Kemesa Ruopfü sü nu a hüshükecü la, a chathashükecü la, ikecü uko sü nunu khashüya. Ukepenuopfü kekhrie sü, Ukepenuopfü kinu kevo ngukemezhie kekhrie sü ba mo liro, khashükecü sü puoca jütalie vi. Khashükecü Ukepenuopfü mhodzü nu sü zo we, Ukepenuopfü uko bu chünu bakecü sü motalie vi. Derei Ukepenuopfü chatha nu, Jisu Khrista bu sü we khakeshü sü, u hüshü, u puo bu sü, u pfü kevepie sü chüshü liro, puo kekhrie sü bu u pfü petapie sü chüshü liro, uko, Ukepenuopfü, uko ki pu bakecü, uko chatha bakecü, uko sü nu chü bakecü, sü Ketholeshü chatha nu uko ngulie vi. Khashütuo kecü, khashünyükecü la sü rei rübei zo mo di, Ukepenuopfü u rüchüshükecü la, puo u hüshükecü la, puo kekhrieu u pfü petashükecü la, uko Christmas tei hau nu, uko sodu gelie liro sienhie, uko Christmas kepekrotatuo. Uko dojü chü zo vorte, uko Christmas tei hau nu, uko sede puo chü lalie khe, white gift hau bu, teisozha hanie ha rübei zota mo di, white gift hau ha bu, uko kelhou nu teisonhie uko ze tuo khe. Ukepenuopfü zho kevi hau bu teisonhie uko kelhou nu, uko chatha, uko ze di, uko mhodzütsa teisozha kedipuo Ukepenuopfü se u tsütie si, derei uko bu keze di, kepele kikru hau nu, ler di kepekrokecü hau nu, se di zhorüli kevi hau, Ukepenuopfü zho hau, puo nuonuoko bu chünu di pushükecü, puo nuonuoko bu chü ze di kekhoya tuo morosuokecü, hau bu, uko puotei pete nu uko kelhou nu, uko zho chü, uko rhiu chü di, Ukepenuopfü zhapu chü, u khe mura kelhoumiako bu rei, Ukepenuopfü theja u geinu ngu di, uko tei pevo, mu Ukepenuopfü rüsuo khe, keze di kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, N nuo Jisu Khrista geinu mo liro, thie hieko kekhrie do rei silie lho. Thie hieko mha kevi chükecü zhorüli do hako rei silie lho. N nuo Jisu Khrista la mo liro hieko hako chükecü kijü nu zhakhra puo, pfhü kijü nu zhakhra puo la rübei zotatuo. Derei thie n nuo Jisu Khrista geinu hieko bu zhorüli kevi hako se di hieko vie chükecü, a Niepuu no thie kijü nu mhatho kevi hako teigei rei puo zhakhra chüshütuo kecü, japie nuonuoko tsüshütuo kecü, no n kese dojü pfü ba, hako la n pezie we. Thie Niepuu white gift, huoniehuo khrie ngumezhiekecü, morosuo di bakecü ye hie khie hie mu ra themiamiako va rükrakecü hau bu, thie teisozha nhie ha rübei, hieko kelhou gei, hieko tei puo, hieko mhatho puo chüta hiecie. Derei hau bu, hieko kelhou nu, hieko mhodzütsa teisozha no kide kijü se hieko tsütuo si. Derei hieko bu se di, hieko kelhou nu hieko zho chükecü, no kekhrie Kepenuopfü kecü tuoi, hieko bu rei sünu lhoukecü medo ru, hieko khruohishü, hieko chathashücie. Kemesa Ruopfü no hieko khruohi, hieko hüshü mo liro, hieko hako ha rei chülie si motatuo mu, hieko ngumezhie di, thie japie hieko tsü, hieko khruohishü di, hieko bu Jisu Khrista zhou nu lhou, Jisu Khrista die zeu chü di, n za chü kemeyielie, thie mia puo bu rei hieko la, u neilie vituo liro, cha khrüshü, hieko hüshü, hieko rüchüshücie. A Niepuu hieko haidi kekho ketseta shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu hie mia puopuo kecü ze tuotie di, kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhruo mu theja chashüya we. Amen. Nieko pete pezie.